Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into episode 11 of The Next Prince. So I have caught up with the airing schedule, so I'm watching these week to week instead of binging 2 or 3 episodes at a time. You guys will be getting it at a delay, so it'll be a good 3 or 4 weeks behind for even Patreon, I think. I've only just I'm like at episode 5 or so on YouTube now, so we're quite a bit behind from YouTube, and only a little bit behind, maybe 4 episodes behind on Patreon. So if you jump over to Patreon, you can watch ahead. Yeah. By the time you're seeing this on YouTube, I'd definitely be done on Patreon, and possibly, no, I usually have a break in between shows, so like two-week break or so before I start airing the next show that replaces whatever I'm watching, just to give myself some breathing room. But I will be replacing The Next Prince with Pit Babe Season 2. I know it's a completely different vibe from this show, but that's, I do my best to do one MLM show and then one Willa Willa show, and then the third slot is usually whatever. It could be another MLM, it could be another Willa Willa show, it could be a sci-fi fantasy. Right now, in terms of filming, I'm filming this Petrichor Us the series. And I'm filming a C-drama that I haven't done. Well, I'm filming technically 2 C-dramas because I'm watching 2 C-dramas right now. I'm watching Love in Pavilion, and I'm watching Prisoner of Beauty. Watching those 2 C-dramas right now. But I'm like, spacing them out. Oh, and I'm watching Feud, but I'm wrapping up Feud. I finished Feud, so that one's done. But I haven't released any of these. So the C-dramas that I just named, those 3 C-dramas that I just named, I'm watching them and recording them, but I haven't released them yet. So don't go over to Patreon looking for Prisoner of Beauty or Feud or what was Love in Pavilion or anything. I'm pre-filming these C-dramas. Pretty much all the C-dramas that I watch, I pre-film because they're so long that I, have to pre-film, or I'm going to have huge spaces of time in between, that kind of thing. I don't want that. So, yeah, but you can go over to Patreon if you're interested in Petrichor. Or if you're interested in starting Us a little early. Us will be coming to YouTube. I'm going to try to put Petrichor on YouTube too, but it's going to be harder. It's going to be just as hard as it was for me to do 4 minutes. 4 minutes is also over on Patreon, but I had a hard time trying to get that on YouTube, so I didn't continue. But I may try again. We'll see. For 4 minutes and Petrichor, But anyway, let's talk about The Next Prince. Last episode, what happened last episode? Oh, Pop came back. We pretty much got definitive information that the grandpa, is not just corrupt. I mean, we kind of always knew he was a corrupt king, but he has obviously has something to do with the attempted killing of Pop in present day. We still don't fully have evidence that he was the one who tried to kill, who did kill his own daughter-in-law 18 years ago, but the evidence is looking that way, or at the very least, he was involved somehow. We don't know how. And Pop has some kind of understanding of it, because it appears like he's returned back to Emily in order to expose or somehow overthrow the king, and which of course is treason. And he put the metaphor out there of like the little fish being able to turn on the big fish. So it looks like he's trying to gather support in Emily, maybe from the other princes, or maybe from the different guards, the royal guards, because didn't he used to be a guard as well? So we don't know what exactly he's planning, other than that
something makes him want to overthrow the king, and it has to have something to do with the death of Kanin's mom. It's got it, right? And probably the disappearance of his mom too, of Chawarin's mom. Yeah, so anyway, let's get into, oh yeah, and then we ended the episode with this really lovely sex scene. It was really beautiful, really, just really emotional between them in his studio, his painting studio. So, all right, let's get into this next episode. Yeah. All right, here we go. พี่เลนว่าเป็นไปได้ไหมถ้าเชื้อพระวงศ์จะสลับตำแหน่ง ได้สิแต่ต้องบรรลุนิติภาวะแล้ว คิดไตร่ตรองเรื่องต่างๆได้ด้วยตัวเองแล้วเท่านั้น Okay, is that where we're heading at the end of this? He's เนี่ย gonna คำตอบ renounce ทฤ his ษฎี title. สิแบบที่พี่รันเป็นอาจารย์สอนศิลปะธรรมดาอยากตอบ อย่างนั้น ไม่ต้องเป็นเชื้อพระวงศ์เลยแต่แรกน่าจะดีกว่า ไม่ต้องอยู่ในกฎมนเทียนบานหรือข้อบังคับอะไร ไม่ต้องรับผิดชอบใครมากมายด้วย ก็จริง ถ้าไม่ได้เป็นเชื้อพระวงศ์แล้ว เป็นสามัญชนคนธรรมดา And just live your ใช้ life. ชีวิตของตัวเองไปสงบ But you can't abandon the people after you promise to help them. แต่ So, ถ้าใน sir, ไหน if you ต้องมีอำนาจ do like renounce your title, it needs to be after you help them at the very least resolve this immediate mining issue, or at least set your dad up so that he can take the reins after that. I don't know, but I feel like I don't think I would like it if he just renounced his title and influence as a prince without solving at least this one problem, you know? Like, I get him maybe not wanting to long-term be a prince and then later a king. I get that, because he didn't grow up that way. But I just need him to not promise the people that he'd help and then abandon them. I cannot. I would not like that at all. Yeah. So he needs to make sure that the people are taken care of. เป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มากที่สุดคงจะดีก Right. ว่า It'd be one thing if he hadn't gotten himself involved in the protests and stuff, but he did. So now you have a responsibility to ถ้า keep สั your กวัน word. หนึ่งต้องมีอำนาจมากขึ้นกว่านี้หนึ่งก็อยากใช้มันที่ยุติธรรมกับคนอื่นที่สุดเหมือนกัน And I don't care if he's in love either. Like, I'm gonna be perfectly honest with you guys. If he's having to choose between romance with this dude and helping the people that are dying in the streets, and he chooses romance, I'm gonna be pissed. I don't find that romantic at all. I wouldn't find that romantic. Now, I don't mind the angst of the question, what should I do? But if he doesn't come up with a way to help the people who are dying from these mines, then I'm going to be mad. I'm going to be mad. Now, I'm not saying he needs to be a prince to help the people. Like, I'm okay if he renounces his title but still finds a way to help them by taking on a different job or something like that. Like, yada, yada, yada. I'm okay. Then I'll be okay. But I just don't want him to just shuffle off this whole storyline with the mines to somebody else, low-key, and then ride off into the sunset like he didn't promise his people that he would help. Yeah, that's what I don't want. Like, I'm not saying it's 100% his responsibility either. Like, his dad needs to step up too. But it needs to be a joint effort. Otherwise, he's all talk.
Sorry, I know this was a romantic moment, and I'm sure you guys wish I paid attention. I paid attention. I know what was happening, but wish I was more immersed in the romance of it. But I'm so sorry. The injustice of these minds is more immediate story for me. There we go. Let's keep going. อีกไม่ถึงอาทิตย์มินจะต้องแข่งราชประเพณีแล้วนะ รอบแรกคือรอบตอบคำถาม เป็นไปได้ว่าอาจจะมีคำถามที่ให้แสดงความคิดเห็นมากกว่าถามตอบความรู้ พี่เลยเตรียมชุดคำถามให้นินลองตอบ All right, we're here. We're finally here, y'all. We're finally here at the competition. ลมที่พัดมาวันนี้ไม่ได้เพียงแต่ทำให้ใบไม้ไหวเท่านั้นแต่ยังพัดพานำเอาคำอวยพรมาสู่แผ่นดินด้วย Is this going to be like televised? Is it going to be like a quiz show or something like that? Is it? เราเชื่อว่าเมื่อจบการแข่งขันราชประเพณีฟันดาบคณินจะนำบัลลังก์มาให้ทารินได้นับเป็นช่วงวันเวลาที่นานมากที่รอมาจริงๆจนกว่าจะถึงวันนี้ พระองค์เองทรงเหนื่อยยากเพื่อสวะเทวาทินมาโดยตลอดจริง Not this glazer. ๆ กระหม่อมขอถวายความยินดีล่วงหน้าพะยะค่ะ ดีพูดให้ดีที่สุดเราขอรับคำยินดีของเจ้าไว้ล่วงหน้า การแข่งขันในรอบแรกที่เปิดให้ประชาชนโหวตได้ ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับท่านชายคณิน ท่านชายเองทรงเป็นที่รักใคร่ของประชาชนมาโดยเสมอ ท่านชายต้องชนะอย่างแน่นอนพะยะค่ะ ใช่ การเพิ่มการแข่งขันเข้ามาในรอบนี้ เพื่อเป็นประโยชน์กับคณิน Improved his chances, yeah. แต่สำหรับการแข่งขันธนูในรอบถัดไป It's probably ทำไม going to พ go ระอ to งค์ your girl. จึงทรงยอมทำตามเจ้าชายชนะพะยะค่ะ เจ้าว่าทำไมล่ะ เท่าที่กระหม่อมใคร่ควรดู เป็นไปได้หรือไม่ว่า เพื่อมิให้เกิดการลำเอียงเข้าข้างอัศวเทวาทินมากจนเกินไปพะยะค่ะ Yeah, because she's obviously the best archer. So she's probably going to win that round. บางครั้งเราต้องใช้อำนาจเพื่อจะสยบผู้คน แต่ว่าการผ่อนปลนให้กับผู้คนย่อมจะเป็นการรักษาจิตใจของผู้คนไว้เช่นเดียวกัน การที่ให้เอวาที่เป็นผู้หญิงลงแข่งขัน แล้วก็ยังเพิ่มการแข่งขันที่เอวามีความถนัดและมีความสามารถนั้น ก็เพื่อที่จะถ่วงรามินไว้ แต่ว่า It's about Ramen. จะทำให้ Okay. ท่านชายคณินเนี่ยเสียเปรียบหรือไม่พะยะค่ะ Yeah, I guess that's a question. That's my question. How do you then decide who wins? Is it best 2 out of 3? But if it's best 2 out of 3 and each one of them wins, like let's say Kanin wins and then Ava wins the second round, and Ramin wins the third round, who then is the next king? Is it weighted? Like what? Maybe it's weighted. Maybe it's score weighted. So like if Kanin gets first place on the first round, but third place on the second round and second place on the third round, because of his first place, it's weighted. He still comes out king. Yeah, I'm struggling a little bit with that part. Like, how do you determine who wins, who actually, wins the full competition? เจ้านี่ฉลาดมากจริง If each of them wins each ๆเพียง round. แต่ว่าเจ้าไม่ได้เคยเป็นผู้ที่มีอำนาจ Do we have tiebreakers or what? มันเป็นสิ่งที่หอมหวนซะเหลือเกิน It's the ผู้หญิ manipulation งอ for ย่างเอ me. วานะถนัดเรื่องยิงธนู แต่ยังไงก็ไม่มีทางฟันดาบชนะทายาทชายได้ Debatable. เป็นเช่นนั้นนั่นเอง So give her hope, but not too much hope.
not let her actually win. Just throw her a little something so if she's pacified, we got it. วันนี้ช่างเป็นวันที่ดีซะเหลือเกิน ไปที่ประรำพิธีกันดีกว่านะ ดีค่ะ The gag would be if she won. But the problem is that I don't want her dad to be king. That's this is the rub, right? Like, the problem is that both Ramin's dad and Ava's dad are pieces of shit. And I don't want either of them to be king. Now, if it was between Ava and Ramin and Kanin, I would completely understand Ava becoming queen. But no, it's about her dad, and her dad is garbage, you know? So, unfortunately, Kanin's dad is, as far as we've seen up till now, Kanin's dad is the best one that we've seen, and is the one that generally deserves to be king, but the problem is that he's a bit weak and indecisive. So, but we can work on that. He can surround himself by decisive people. The problem with the other two is that they're pieces of shit. Like, you can't surround yourself with good people and then think that the piece of shit king is going to be, you know, okay. That's how we got where we are now, you know? Like, Grandpa's a piece of shit. And he's surrounded by good people, and the shit's still fucked up in the country. So, I'd rather a slightly weak, indecisive king who's surrounded by decisive but good people, you know, who also is good. And then we can make up for his lack, you know? I'd rather that. ทรงเครียดหรือพะยะค่ะ We can work with that. กระหม่อมเปลี่ยนลุคใหม่ให้ฟาบาทหมดเลยนะ Some ทรง product ผม placement. นี่น่ารักเรียบร้อยดูดีมี Pull out the hair color. Come on. ดื่มชาดีกว่า Oh, ชา maybe a different product placement. ไม่ต้องตื่นเต้น ต่อไปตามที่เรียนมาก็พอครับ พี่ไปดูสถานการณ์รอบๆมา ทุกอย่างเรียบร้อยดี His voice is so soft and gentle. He's always been really soft and gentle when he speaks to Kanin. Like, have we ever seen him raise his voice? ต้องแข่งจริงๆแล้วอะพี่รันกลัวทำได้ไม่ดี I don't think we ever have. Not even with, you know, his มิน enemies. ทำได้อยู่แล้วครับ He's always very soft spoken. เราทั้งอ่านหนังสือทั้งฝึก ไม่ต้องกังวลนะ แล้วถ้าเกิดว่า พี่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหน พี่จะอยู่กับมินเสมอ God, they went crazy on this softening. Look at his hair, y'all. It's so blurry. Look at this. This softening has been fucking crazy in this show. I need them to chill out. They never will, because this is all pre-recorded, unfortunately. But, like, why does his hair look like it's painted? Why does his hair not look real right now? Like somebody came in here and, like, used the smudge tool in Adobe. Like, why? There, it's fine. อย่าเครียดไปเลย Here, it's okay. ดื่มชาให้ใจเย็นลงก่อนดีกว่า Why are you? He's so nervous. Maybe you should drink that. Jesus Christ. ชาครีดูตื่นเต้นกว่าเราอีกนะ อ๋อว้าย Yeah, just sit it down, sir. หกหมดแล้ว Right? It's all over your เดี๋ยว hands. กระหม่อมไปเปลี่ยนให้พี่ค่ะ How did it not burn your fingers, sir? Cold tea, maybe? ไม่ต่างจากอันเก่าเลย Oh, God. Just let him get his own tea. ไม่ต้องเครียดนะลูก ทำให้เต็มที่ก็พอแล้ว
Yeah. Honestly, all he needs as a king is just, you know, some better advisors who can help him make clear and quick decisions. ก็ขอให้ลูก And then he อย่าสงสัย can ในความ learn รัก to ของ be พ่อ more decisive as he grows more confident in his own power. But พ่อน่ะรักลูกตั้งแต่ Can't- 22 ปีก่อนจนถึงตอนนี้ แต่ที่ผ่านมาเนี่ย can't fix being an asshole like the แสดง others. ออกเลยเพราะไม่อยากให้ลูกไปทัดใจ แต่พอมาเห็นลูกเติบโตแข็งแรงและสง่างามแบบนี้เนี่ยพ่อยิ่งภูมิใจมาก ขอบพระทัยพี่ค่ะ ลูกเข้าใจเสด็จพ่อ และซาบซึ้งใจมากที่เสด็จพ่อก็เข้าใจลูก นี่ก็ใกล้เวลาแข่งแล้วนะ เพราะว่าลูกเตรียมตัวจะทำให้เต็มที่ พะยะค่ะ You know, a hug. Is this their first real hug? I can't remember if they've hugged before this. สมาธิดีๆ All right, so at least this part will be fully televised and voted on by the public as well. วันนี้ถือเป็นวันสำคัญที่ประสบนิกรชาวเอมารีต่างเฝ้ารอคอยมาตลอด 3 เดือน นับตั้งแต่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงการแข่งราชประเพณีในรอบแรกแล้วครับ ที่ผมบอกว่ารอบแรกเพราะว่ากติกาในการแข่งขันครั้งนี้แตกต่างจากที่เคยจัดมา โดยในรอบแรกจะเป็นการตอบคำถามที่กำหนดให้เพื่อทดสอบวิสัยทัศน์และไหวพริบ โดยจะตอบคำถามพระองค์ There ละ must หนึ่ง be คำถาม some people, pause. There must be some people who literally, because how long has Grandpa been on the throne, right? Like, it must be over like 30 years that he's been king. So there's some people who are alive, who are adults now, who have never known anything other than this king, than Grandpa as king, right? Like, so this is their first. They must have competition. Yeah, because this is like the 5th competition, I think, since the beginning, you know? So, like, their kings have really long reigns. อีกไม่นานครับเราก็จะได้พบกับท่านชายท่านหญิงทั้ง3 Like, none of them died ระห at, ว่าง like, นี้ you know, ผมขออนุญาตกล่าวถึงทายาท after จากสาม 10 years on the ที่จะลง throne or แข่งขัน nothing ใน like ครั้ง that. นี้ครับ Oh, yeah, he's about to see that he's a prince because he's going to be on stage. ที่มีวันหยุดแบบนี้โคตรดีเลยว่ะ จริง ก็เขาหยุดเพื่อให้เรามาดูไง ว่าใครจะได้ปกครองประเทศเราเป็นคนต่อไปอะ จะใครก็เหมือนเดิมแหละมึง สุดท้ายแล้วประชาชนอย่างเราอ่ะ ก็ต้องแก้ไขปัญหากันเองอยู่ดี 'Tis กู true. ว่างั้นนะพวกมึงคิดกันจริงเหรอ เออดิ พี่จูน กินน้ำเหรอ ทำไมไม่เรียกเนี่ย และในวันนี้ครับประเทศของเราได้รับเกียรติจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศบูจาด้วยนะครับ เจ๊มึงดูดิ Just got found out. นั่นมัน เจ้าชายคาวินทรงให้เกียรติมาชมการแข่งขันราชประเพณีด้วยนะครับ เชี่ย ไม่จริงใช่ปะ เจ๊ไม่รู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใครอะ He's looking back at all his conversations. เจ มึงพาเจ้าชายไปม็อบได้ด้วยเหรอวะ โคตรเจ๋งอะเฮ้ย I guess he did พี่ว่า technically tell him. เจก็น่าจะรู้พร้อมพวกเราทุกคนนี่แหละ While he was drunk, but he just thought it was drunk talk. Just got texted. Sorry, I didn't tell you. My bad. Like, oh no, this is from his friends. และ
และเนื่องด้วยองค์เจ้ามหาชีวิตทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของเสียงจากประชาชนจึงพระราชทานให้การแข่งขันในรอบนี้ตัดสินโดยประชาชนชาวเอมมารีผ่านการโหวตครับ มีโหวตด้วย ที่ผ่านมาไม่เคยมีแบบนี้นะ ก็แค่ให้โหวตอะแต่ตอนตัดสิน มีนอกมีในแค่ไหนก็ไม่รู้ปะ Sure. Yeah, so he's using this as an opportunity to say that, yeah, I listen to what you guys want and say, and yada yada yada. I'm not ignoring your pain or anything and exploiting you for my own good, you know. Look, I opened up the first round to the public. He's trying to recoup his public image. บัดนี้เป็นเวลาสมควรแล้ว เราขอประกาศให้เริ่มการแข่งขันราชประเพณีเอมารีณบัดนี้ So these are all the trainers and attendants.และผู้ที่จะเป็นคนตอบคำถามแสดงวิสัยทัศน์ในข้อแรกคือท่านชายรามินผู้ชงพิสุทธิ์เรียนเชิญท่านชายประจำที่ตำแหน่งด้วยพะยะค่ะ All right. See how he handles it. และคำถามของท่านชายรามินมีอยู่ว่ามีปัญหาใดบ้างในประเทศเอมมารีของเราที่ถูกมองข้ามไปจนกลายเป็นปัญหาเรื้อรังและยังไม่ได้รับการแก้ไขที่เหมาะสมขอท่านชายทรงแสดงวิสัยทัศน์ให้ชาวเอมมารีได้ฟังด้วยพะยะค่ะ These นี่ questions. ไม่ใช่คำถามที่เตรียมไว้นี่นะ ไม่ใช่พะยะค่ะกระหม่อมจะรีบตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น Somebody switched him. Who? ไม่ทันที่ Oh, probably Pop Pop. Pop Pop. Pop Pop did it. Right? Like, because he's been planning all this. So he's been working with somebody who's been planning the competition to use it as an opportunity to sow discord for the king, maybe? คอยตรวจดูก็แล้วกันนะว่าอย่าให้มีอะไรผิดพลาดอีก พะยะค่ะ ที่จริงเราคิดว่าทุกปัญหาในเอมารีล้วนมีความสำคัญ และควรได้รับการแก้ไขทั้งสิ้น แต่ถ้าจะให้เราเลือกปัญหาหนึ่งที่ถูกมองข้าม เราคิดว่ามันคือปัญหาภายในครอบครัว Is he going to expose his dad for being an abuser and for keeping a whipping boy in their home? That would be crazy. That'd be so brave if he does, because his dad is going to fucking flip. Oh, let's watch it. จากสถิติของปีที่แล้วตัวเลขอาจจะไม่มากเพียงแค่ 4,000 ถึง 5,000 รายเท่านั้น แต่เราต้องไม่มองปัญหานี้ Oh, he's talking about maybe just general domestic violence? แต่มันคือปัญหาของคน ความรุนแรงในครอบครัว And then he's going to say, I'm a victim of domestic violence, as is my companion. Oof. This is tough. This is hard.
this is brave as hell, y'all. This is brave as hell to stand on a podium and talk to and expose the pain, the intimate pain that you and your partner are living in, the hell you're living in, to the world. Because this is broadcast, this is televised, which means that everybody, and this is like the modern world, so this is going to be all over the internet. This is going to be everywhere. That his particular royal family has had a long line of whipping boy tradition, and that continues to this day. That right here, right now in 2025, his father is out here abusing one of his attendants as psychological abuse for him. And I guess he's also physically abusing his son too. Like, this is just, oof. That's a hard thing to talk about. And for the first time that you talk about it with somebody outside of the family, outside of the, outside of your clan, is in a full public forum. Oof. มักเกิดขึ้นกับผู้หญิงและเด็กล้วนส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจของผู้ถูกกระทำทำอะไรโง่แต่มันเป็นความเชื่อที่ผิดมันเป็นการสั่งสอนกันมารุ่นต่อรุ่นเป็นความเชื่อที่ส่งทอดต่อกันมาว่ามันจะช่วยกระตุ้นช่วยสั่งสอนไม่ตอบใช่ไหมและส่งเสริมระเบียบวินัยแต่จริงๆแล้วมันได้ฝากบาดแผลไว้ในจิตใจของผู้คนมากมายIndeed. Generational trauma. ทำให้คนคนนั้นขาดความมั่นใจมีข้อบกพร่องต่างๆในชีวิตจนถึงการเข้าสังคมซึ่งมันทำให้ขาดศักยภาพในการที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเพื่อไปพัฒนาประเทศชาติต่อไป What I was about to say is that this is a very sincere answer, actually. เราเชื่อว่า very เด็ก heartfelt. คืออนาคตของชาติเด็กทุกคนคืออนาคตของโลกและนั่นคือเหตุผลที่เราจะต้องแก้ปัญหานี้ครับ Is he gonna stop there, or is he gonna say something about his own reality? ขอพระทัยสำหรับวิสัยทัศน์ของท่านชายรามินพะยะค่ะ He didn't expose it about himself. He kept it vague. Okay, interesting. It still was brave to say. Don't get me และลำดับ wrong. ต่อไป And everybody in the know knows what he was saying, because certainly his father knew what he was saying, as did Prapai? God, I always forget his name. I'm so sorry. I'm so sorry. I feel so bad. But I always forget his name. But him, and then Kanin knows because he was witness to it. Like, everybody who's witness to the violence that he experienced and that both of them experienced definitely understand what he was saying. ท่านหญิงเอวาทวิตเมธาประจำตำแหน่งได้เลยพะยะค่ะ Is she going to get the same question or a different one? Are they all answering the same question? หากให้เลือกเปลี่ยนแปลงกฎหมายในประเทศเอมมารีได้ Different ท่านหญิง questions for each. ทรงต้องการปรับเปลี่ยนกฎหมายอย่างไร กฎหมายเอมิลีออกโดยบุคคลที่มีเพศสภาพชายมาเสมอจึงทำให้บางข้อก็ไม่ยุติธรรมต่อเพศสภาพหญิงหรือเพศหลากหลายอื่นๆแม้จะมีกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วก็ยังขาดความเข้าใจในส่วนอื่นไม่ต้องถามให้มันมากเรื่องได้ไหมคนฝึกสอนลูกนี่เป็นผู้หญิงอะ
Yeah, all of them taking this moment to air out their หญิงมอง grievances ว่า towards คว their รเพิ่มกฎ fathers. หมายค่าจ้างที่เท่าเทียม Yeah. เพิ่มโควต้าให้กับผู้หญิงในตำแหน่งทางการเมือง อาก็คิดว่ามันเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา หลานต้องเข้าใจนะว่าผู้หญิงไม่มีสิทธิ์เทียบเท่าผู้ชาย ส่งเสริมการ A มีส่วนร่วมของ crazy ผู้หญิง a crazy sentence still, and that was dude without a kid, by the way, that didn't have an heir that said that shit. Like a crazy sentence to say in 2025. หน่วยงานรัฐและองค์กรระหว่างประเทศ ปรับปรุงนโยบายการศึกษาให้ลดอคติทางเพศลง ทำไมที่นี่มีแต่พ่อค้า ไม่เห็นมีผู้หญิงเลย คนมีนานครินทร์เชื่อว่าผู้ชายต้องหาเลี้ยงครอบครัว ภรรยามีหน้าที่อยู่ดูแลบ้าน ถ้าทำได้ตามนี้ หญิงเชื่อว่าเอมิลีจะมีกฎหมายที่เท่าเทียม และปกป้องสิทธิสตรีได้ในระยะยาว And ultimately others as well. Like, you should do it just on the fact that it would help women, but it also will help society at large, okay? It's not just about women, but even if it was just about women, that should be enough to make somebody actually do something. และลำดับต่อไปจะเป็นคำถามของท่านชายคณิน อัศวะเทวาทิน เชิญท่านชายประจำตำแหน่งพะยะค่ะ All right. What's his question going to be and what's his answer going to be? Are all of these questions not the ones from the committee? Or was it just the first one that wasn't from the committee? Okay. All right, what kind of question is he about to get? หากจะขอให้ท่านชายคณินทรงแนะนำวิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจของเอมารีจะมีวิธีการอย่างไรบ้างพะยะค่ะ Stimulate economy. ประเทศ Interesting. เอมารีของเรามีดีหลายอย่าง มีวัฒนธรรมที่น่าสนใจ มีอาหารที่อร่อยมาก อย่างเราก็ชอบสปาเกตตี้ซอสดาวินที่กินมาตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งอาหาร วัฒนธรรม และประเพณีของเอมารีสามารถส่งเสริมให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ คุณเรียกท่านชายคณินมาได้ดีนะครับ That's a good answer. I mean, ขอบคุณมาก ผมว่าท่านชายคงคิดถึงคุณมากแน่ๆเลย yeah, go see your son. นอกจากนี้เอมารียังมีหัวเมืองทั้ง 4 ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นแตกต่างกัน เราชอบที่ผู้ชงพิสุทธิ์เป็นเมืองเก่าแก่ มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ชอบแสงสียามราตรีที่ทวิตเมทา ซึ่งเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ชอบบรรยากาศที่เป็นกันเอง ประชาชนก็เป็นกันเอง แม้ว่าเราจะเป็นท่านชาย และทะเลของมีนานครินทร์ที่สวยจนเกือบหยุดหายใจ และที่สำคัญ เราหลงรักงานประเพณีแห่โคมไฟที่อัศวะเทวาทิน ซึ่งเชิดชูวิถีชีวิตและความเชื่อของคนงานเหมือง ผู้นำรายได้หลักสู่ประเทศ การที่เราได้เข้าไปทำความรู้จักกับประชาชนแต่ละพื้นที่ทำให้เราได้รู้ว่า สิ่งที่เอมารีมีดีที่สุด ก็คือผู้คนที่น่ารัก เป็นกันเอง พร้อมโอบรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ Nothing but to ถ้าเรา provoke จัดแคมเปญผลัก tourism. ดันเอกลักษณ์ท้องถิ่น ให้คืนรายได้สู่ประชาชนในแต่ละพื้นที่ ให้พวกเขาสามารถดูแลตัวเองกันได้มากขึ้น
ก็จะยิ่งกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศ Yeah, I was like, I knew this is where it was going. It was going towards tourism, which is fine on a certain level, but it can become exploitative. You have to be careful with tourism becoming exploitative, which is what's happening a lot of times in a lot of what one would call tropical climates. Like Hawaii, like the islands, just a good portion of Central America, Thailand. Like, tourism brings in some money, but the problem is that oftentimes it's exploitative. Oftentimes big corporations buy up a bunch of local land and then bring tourism only instead of into the community, into their corporation and back into America or Europe. What he said is that you have to be careful to make sure that any tourism that happens, that money is going and that revenue is going back into the community and is benefiting the community and the people in, Emily. And that's difficult to do. So, not to mention all the other kinds of exploitation that happens in the tourism industry. There's other kinds. So, we just got to make sure you don't fall into the trap of, hey, let's replace this current exploitation in the mines with this other exploitation with tourism. You just got to make sure you don't slip too far into that, So, again, be careful. But it's a good answer. Just be careful.แต่ก่อนจะทำแผนกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆ เราคิดว่ายังมีปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขอยู่ Good. You know he's going to talk about it. Come on. You know he was going to talk about it. You had to have known that, sir. ปัญหาฝุ่นเหมืองของอาสวะเทวาทิน ส่งผลให้สภาพอากาศของเอมารีย่ำแย่มาอย่างยาวนาน การเร่งแก้ไขปัญหานี้ ให้กับประชาชนไปพร้อมๆกัน จะช่วยยกระดับเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประเทศเราให้ดียิ่งขึ้นได้ด้วย ขอบคุณครับ Right? You had to do both. You can't start a tourism, economy. Meanwhile, people are choking on fumes from the mines. What? So, you have to address ขอบคุณ both. สำหรับวิสัยทัศน์ของท่านชายคณินพะยะค่ะ We all knew he was going to say something. The king should not be shocked. All of them have really thoughtful answers, to be honest. But Kanin's probably going to win simply because his was something that he's been building up to his entire campaign. Publicly, people have been seeing him consistently talk about the mines and being present during the protests and everything like that. So that's going to be more in people's minds. I'd say hers is the next probably best because since she was even added to the competition, her stance on women's rights and rights for gender nonconforming people has been consistent as well. His platform, even though what he said was extremely personal, he didn't put any of his personal in his answer. And so his feels a little less present in the public's mind, I think, than, the other two. He also, I feel like the people who would vote for him are probably going to be other people who have been witness to that kind of violence, which is completely fine.
But what I'm saying is that in terms of voting, if I'm just a regular citizen and I'm hearing this, his is going to sound less personal, even though we know, the audience know, that it's deeply personal for him to say that. But it's from the outside, it's going to look like he's just saying something, yeah, this is an important issue in our country, right? Still a good cause, but not as present in the mind as the other two. You know, the publicity for this whole competition has been around the fact that it's the first time we've had a woman compete and what that meant. And then the mining issue, which has been the most consistent. So, you know, unfortunately, but they all need to be addressed. All of these issues need to be addressed. Absolutely. And they all are valid. I'm just thinking about what would make people vote for one over the other. That's all I'm thinking about. และในขณะนี้นะครับท่านชายท่านหญิงทั้ง3พระองค์ได้ทรงแสดงวิสัยทัศน์กับ3คำถามไปเรียบร้อยแล้วต่อไปจะเข้าสู่ช่วงเวลาของการตัดสินในรอบแรกนี้ครับซึ่งชาวเอมิลีทุกท่านสามารถที่จะโหวตให้กับท่านชายท่านหญิงได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป It's a little goofy that they all only have one answer. มีคนใหญ่คนโตพูดเรื่อง Or one question and one answer, and they didn't get like a series of questions. I feel like we could have done a montage to show them answering like quiz questions or something like that, or wit questions, just going back and forth. And then these were their final questions, you know? Like, I kind of wish we'd had something like that to show that it wasn't just like a like an hour-long event to decide again the next king. ดีใจว่ะ I wish we'd gotten like a full-on debate style เจ๊ sequence. เจ๊เป็นไรวะ Still thinking about Calvin. ดีใจว่ะ ท่านหญิงอะทรงเห็นอกเห็นใจในความเป็นผู้หญิงมากกว่า ฉันโหวตให้ท่านหญิงดีกว่า จริงฟาดมากโดยเฉพาะนโยบายการศึกษา แต่ฉันชอบท่านชายรามินมากกว่านะ ที่เข้าใจปัญหาของครอบครัวแล้วก็เรื่องเด็กมากกว่านะ แต่ท่านชายคณินเนี่ยเหมือนจะมองเห็นปัญหาของแอมเมลีกว้างกว่าคนอื่นอีกนะ ใช่ ฉันว่าโหวตให้ท่านชายคณินเถอะ Summer voting. Hey, let's see what we get. Like I said, they all had good answers, and I think people are going to probably vote for what affects them the most, you know, what is most personal to them, but in terms of public, he's had like the most consistent public face about his issue, you know? 1 ขออนุญาตปิดโหวตนะครับ และขณะนี้ครับผลการโหวตของประชาชนชาวเอมิลีทั่วทั้งประเทศได้ถูกรวบรวมอยู่ในระบบของเราแล้วนะครับผมขออนุญาตแสดงผลโหวตและประกาศผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดนะครับ Not the tense.และ ผู้ที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดได้แก่ท่านชายรามินจากผู้ชงพิสุทธิ์ครับ That was surprising, but hey. ขอถวายความยินดีกับท่านชายรามินผู้ชงพิสุทธิ์พะยะค่ะ He's pleased because it means he's closer to the throne. แต่ว่าการ
การแข่งขันราชประเพณีนั้นยังไม่สิ้นสุดครับยังมีการแข่งขันอีก2รอบรออยู่โดยรอบถัดไปจะเป็นการแข่งขันรอบยิงธนูที่เมืองมีนานนครินทร์ซึ่งจะมีการแข่งขันในอีก3 วัน 3 days between. Okay. Well, congratulations. Do we think it was weighted or something? Or, do we think that there was corruption? Because isn't this all being controlled by the guy who doesn't have an heir? รามินเป็นที่ชื่นชอบของชาวเอมิลีจริงๆเลย ขอแสดงความยินดีด้วยนะเจ้าชายราชตา กระหม่อมขอแสดงความยินดีพะยะค่ะ No, is น้อ he งชาย about อย่า to เสีย be? ใจไปเลย I don't think he's that upset. You answered really well. He agrees with you. It's not like he disagrees with your stance. But you've been a dick now isn't helpful though. เข้าใจว่ากระแสของน้องชายดีมาโดยตลอด เพียงแต่ประชาชนอาจจะเห็นด้วยกับวิสัยทัศน์ของพี่มากกว่า ท่านพี่รามินพูดแบบนี้ ก็เหมือนเย้ยเย้ยเราอยู่นะเพคะ น้องหญิงเอวา อย่ามองพี่ในแง่ร้ายขนาดนั้นสิ Yeah, what's going on? เรียกว่าอะไรนะ การปลอบใจ พี่แค่มาปลอบใจนะ การแข่งยังไม่จบ ยังไม่ใช่เวลาที่ท่านพี่จะมาปลอบใจใครได้ Yeah, I know. This ain't the time to be arrogant. ความจริงถ้าการได้แสดงวิสัยทัศน์ของพวกเราทำให้เกิดการแก้ปัญหาของประเทศได้จริง ก็ถือเป็นผลประโยชน์ของประชาชนทั้งนั้น ไม่มีอะไรที่ต้องปลอบใจนี้พะยะค่ะ จริงอย่างที่ท่านพี่คณินว่าหญิงเห็นด้วยเพคะ Yeah, like you answered well, and if those things get addressed, then great. Because you're right. The domestic violence is a huge fucking issue that needs to be addressed. And support needs to be given to the victims and the พวกเราทั้ง3 คน survivors. เป็นคู่แข่งอย่างเป็นทางการกันมาตั้งนานแล้วพะยะค่ะ นั่นสิเพคะ รอบหน้าเจอกัน Okay. Ying ขอพูดอะไรกับท่านพี่คณินได้ไหม Just a คะ dick for no reason. I mean, I know why he is. I know หญิง why ข he อ is. ชื่นชมที่ท่านพี่กล้าตอบคำถามออกไปแบบนั้น แบบนั้น ที่ท่านพี่พูดถึงปัญหาของอัศวะเทวาทิน It's hard to do. Yeah. มันต้องมีคนพูด ยิ่งเรามีเสียงดังและหนักแน่นกว่าคนอื่น เรายิ่งต้องพูด น้องหญิงเองก็เรียกร้องกฎหมายเพื่อความเท่าเทียมได้ดีมากเลยนะ Yeah, and she's ห been ญิง very กล้าพูด consistent เพราะ about หญิง it. เจอปัญหาด้วยตัวเอง พอได้พูดแล้วรู้สึกโล่งมากเลยเพคะ Yeah. And to be fair, like all of them were using their personal experiences to answer their questions, including Ramin. It's just that Ramin is so like it's because of his traumatic, situation, and he's built up this persona that has to be like arrogant and douchey and mean to others, etc. as a survival mechanism, right? So that's why he's responding the way that he's responding here. It's like, yeah, that's why. We know. We understand that. And they all are responding to different kinds of trauma in different ways, obviously. Some more severe, more immediate than others, but they're all working through their shit using this competition. แต่ถึงรอบนี้พี่จะแพ้เนี่ย แต่รอบหน้าก็ไม่แน่หรอก หญิงก็ไม่ได้คิดว่าหญิงจะแพ้เหมือนกัน Sorry,
Where am I? Okay. Sorry, I'm trying to keep time because I have to do something after this. นินตอบโต้ท่านชายรามินได้ดีไหม Yeah, I'm okay if that he legitimately just won that round, you know. I hope it's not. I kind of actually hope that it's not any kind of corruption. But I feel like they're going to reveal that. ท่านพ่อ ลูกทำได้แล้วพะยะค่ะ No, he's still going to be pissed. แค่นี้ดีใจแล้ว ลูกคิดว่ามันเป็นก้าวแรกที่ดีของผู้ชงพิสุทธิ์เรา มันต้องดีสิ เพราะว่าฉันเป็นคนทำเอง Oh, he did cheat. Oh, goodness. That's gonna totally kill his confidence, by the way. อย่างแกเนี่ยนะ มีปัญญาไปชนะใคร He's the one who did that. เป็นคำสั่งของเจ้ามาชีวิตพะยะค่ะติดเท่าสารพิษนะ คิดทำแต่เรื่องต่ำตรงทางรอดของผู้ชงพิสุทธิ์ก็คงต้องชนะ เพื่อกลับมายิ่งใหญ่เท่านั้น มันเสี่ยงนะพะยะค่ะฉันไม่สนเข้าใจไหม Okay, no. So, okay. ไปซื้อเสียงให้มันเนียน Okay, so he didn't do the attack on his own son. He's just was pissed at the idea that the king did this and was going to ruin his chances. So he responded by rigging the voting for the first competition. But I still don't think that the king did that. I think it's the other guy. I think it's the other guy, y'all. The one who doesn't have any kids or whatever. Like, I think it was him, and he's doing all this to sow discord between the families and confuse things and maybe even get all of them killed. And then he's going to come out and go like, no, maybe I should be king. Maybe we shouldn't have a competition. Or maybe he's going to have a secret son, whatever. Like, I don't know, but he's doing something here to destabilize the government. I just don't know why. ยังไง I need a คะแนนโหว motivation. ตของรามินต้องเป็นที่หนึ่ง ฉันต่อบันไดไว้ให้แก ท่านพ่อ งั้น หน้าที่ของแก ก็คือขึ้นไปถึงจุดสูงที่สุดเท่านั้น ห้ามพลาด เข้าใจไหมรามิน Honestly, why didn't he just keep this a secret? Because his confidence was super high. Like, it would have been better actually probably to keep this a secret until after he won the full competition. Oof. But, of course, he's a dick, so he has to make sure to tear down his son at any given point, opportunity. ขอบคุณนะที่ออกมาเดินเป็นเพื่อน ก็ต้องมาสิ แต่ว่าเพื่อนผมมันเสียงดังกันไปหน่อยนะที่รำคาญใช่ไหม ขอโทษนะ พี่บอกตอนไหน คนเยอะๆสนุกดีออก ปกติบ้านเราก็ไม่ค่อยจะมีคนอยู่แล้ว หยุดเลยอย่ามาดราม่า พี่โอเค เจนั่นแหละซึมไปเลย Yeah, นี่ที่ชวน about ออกมาเดินเล่นก็ being แค่อยากให้ออกมาสูดอากาศ deceived ไปเดินรู้สึกดี by ขึ้นบ้าง Calvin, but you still like him. Oop. Is that Calvin? Talk to him. คาวินเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ เจ้าชายคาวินใช่ไหม Oop.
ทำไมล่ะ พอเขาเป็นเจ้าชาย ก็ไม่อยากคุยกับเขาแล้วเหรอ ไม่รู้สิ ไม่รู้แล้วว่า ตอนนี้ต้องรู้สึกยังไงเหมือนกัน ยังไงก็ไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องเถอะ ยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้หรอก เจ แต่ถ้าไม่คุยกันน่ะ มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกนะ ถ้าเธอไม่อยากคุยกับเขาแล้วอ่ะ ก็แค่บอกเขาไปตรงๆ ก็แค่นั้นเอง หน้าอย่างผมอะนะ Yes จะไปบอกเขาว่าอย่ามายุ่งกับผมงี้อ่ะ Yes you have the power in your own เจ life คนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ จะได้เจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ยังไงอ่ะ ไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องเถอะ Yeah one way or the otherมาที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะคุณผู้ชม เรื่องราวมันเกิดขึ้นจากชาวเน็ตเนี่ยแหละค่ะเขาบังเอิญไปเจอคลิปหนึ่งในคลิปนี้นะคะก็เป็นการเดินขบวนประท้วงเรื่องของสภาพอากาศค่ะเพียงแต่ว่าในขบวนนั้นเนี่ยกลับมีเจ้าชายคาวินเจ้าชายจากประเทศปูจาเป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยค่ะเจ came to you ผมขอขึ้นไปนะ I don't think I've talked about it, but Calvin is crazy handsome. Like, he's super handsome. I don't know why this moment is where I wanted to talk about it, but I don't know. Something about the angle when he was walking up the stairs is like made me like, yeah, this man is ผมขอนั่ง handsome. ด้วยได้ไหม ผมมีเรื่องอยากจะอธิบายอ่ะ มันมีเรื่องอะไรที่ต้องอธิบายด้วยเหรอ เรื่องมันก็มีอยู่แค่ว่า คุณไม่สิ He's got to เรียก change ว่าคุณไม่ได้แล้วด้วยซ้ Yeah. He's got to change the way he talks to him, or at least thinks he does. I don't think he's gonna hold you พู to ดกับผมเหมือน that. เดิมได้ไหม Yeah. ำกระหม่อมคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกพี่ค่ะ Oof. กระหม่อมต้องทำสิ่งที่เหมาะสม No, you can talk to him however you want. He's not gonna. I know. He's just trying to put distance there because he's hurt. เจหมายความว่า เจทิ้งผมไปแบบนี้เลยเหรอ เราไม่ควรมาเจอกันแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วด้วยซ้ I mean, ำใครอะค่ะ ไม่เอาแบบนี้ดิเจ กระหม่อมไม่คู่ควรแม้แต่ที่จะรู้ความจริงจากปากพระองค์เองเลยด้วยซ้ำ oof. Yeah, you definitely had opportunities to tell him before this. I think it's, yeah, I think he's right. It's learning it from a TV, like from a broadcast, TV broadcast. Like, bro, you definitely had multiple opportunities to tell him the truth about who you really are. And I feel like we wouldn't be in this predicament right now. Sorry, I had to unplug the battery because it was done charging. ก่อนหน้านี้ ผมตั้งใจจะบอกจริงๆนะ ถ้าเป็นขบวนเสร็จแล้วอะ
ขอเพื่อเจนะ ในวันที่เดินขบวน ใช่ แต่พอวันนั้นมันวุ่นวายก็เลย วันนี้ผมมาเพื่อขอโทษ แล้วก็บอกลา ผมถูกสั่งให้กลับบูจาแล้ว His dad found out, saw the video that surfaced and everything, and is pissed. ขอโทษจริงๆ กระหม่อมไม่บังอาจรับคำขอโทษนั้นไว้ได้หรอกพะยะค่ะ Oof. It's the distance. It's him using formal language to distance himself. That's like the most painful part of this. Like, you know it's killing Calvin to hear him talk to him like that. All of a sudden. Oof. เราไม่สมควรมาพบกันอีก Oof. เชิญเสด็จกลับเถอะพะยะค่ะ กระหม่อมบอกว่าเชิญเสด็จกลับเถอะพะยะค่ะ But you probably have to just give him some time. Oof. All right. เอวาพ่อรู้ความจริงมาแน่ชัดแล้วนะ พ่อเลยต้องรีบมาหาลูกเนี่ย เรื่องอะไรเพคะ คนของพ่อ บอกว่าเจ้าชายรัชตะโกงโหวตในครั้งที่แล้วเลยทำให้รามินชนะการแข่งขันไปAll right, so now what? ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขัน Are they gonna mess with the bows or the arrows or the targets or something? Ooh, not this Hunger Games ass platform. Don't it look like the platforms from the Hunger Games movie? I mean, obviously, what do they call it? Not the podium. What did they call it? I think it was platform. It might have been platform. But this is... โดยผู้เข้าแข่งขันทั้ง3ตระกูลได้เตรียมความพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ I love their fits ฉันออก though. บันไดไว้ให้แก หน้าที่ของแก ก็คือขึ้นไปถึงจุดสูงที่สุดเท่านั้น Like, they all look really good. I love this archery fit they all have on. Ooh, I can't talk today. Sorry. การแข่งขันในครั้งนี้ Ooh, let me drink some. A little bit. ถ้าลูกอยากเปลี่ยนแปลงเอมิลีการตั้งใจแข่งให้ชนะ ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะช่วยประเทศนี้ได้ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วกระผมขอประกาศเริ่มการแข่งขันรอบยิงธนู ณ บัดนี้ 3 2 1 เริ่มได้ครับ So they're gonna be fully like hunting in the woods. Oh, next episode though.
All right, there we go. So it's basically both a hunt and a I guess that's the question. Is it about how many can you kill? Like how many of the targets? I know they're using not real animals, but the CGI, whatever, their technology. So I guess the question is it about how many can you kill or how difficult? Is there higher points for difficulty? Yeah, I'm just wondering about the scoring. Like, and do we think that there's going to be some rigging happening with this round as well? Or did he only rig the first competition? I imagine that we're probably going to get to the end. I'm thinking Ava's going to win this one, as we expect. And then Kanin's going to win the final one. And then they're going to expose the cheating from the first round. And I don't know which one of them is going to have won that one. But it's going to be 2 out of 3 kind of situation. Yeah, but like I said, the only issue that I have with Ava winning is that it's not her becoming queen. It's her father becoming king. And her father is a piece of shit. So I don't want his ass on the throne for the next 30 years. Get the fuck out of here. No way. Absolutely not. So that's my biggest problem. This is a good episode. Like, we finally here at the competition, y'all. Finally. So we're gonna we got the debate round this episode. Next episode, or we're going to be getting into the archery, and then I guess the penultimate episode we're going to be getting the sword fight, perhaps, or maybe they'll save that for the finale. They might save the fencing match for the finale, and the penultimate will be focused on uncovering all of the secrets and all of the lies and the mystery that happened 18 years ago, and the 2 mysteries with both their mothers, and which surely must be connected to each other. Surely, right? Like, economy of storytelling dictates that their past be related to each other. Because we do not have enough time to solve 2 mysteries. We don't have enough time for that. So it's got to be, they have to have a related mystery. Do we think one or both of their mothers is going to end up being alive? No, right? We know that his mom definitely is dead, but his mom is just missing. Do we think she's going to end up being alive? But then why would she not come back, I guess, is the question there. So maybe not. I don't know. But yeah, no, this is a good episode. We focused almost completely on the plot. Although, again, I like the opening round with the debate being so geared to the things that are personal to them that we've seen throughout the series up till now. How each of their storylines have influenced their answer. Yeah, who do we think actually won the competition? Because, like I said, based on the criteria that I put forth of if this is a public vote, then it's going to be about what's the most present in the public's mind. Let's be honest. It doesn't mean that all of these issues aren't important, but it's about voting. It's a popularity contest, and 2, recency bias is going to be a heavier. It's going to be a heavier weight when it comes to voting. So the most recent issue that's been the most present in people's mind has been the mining issue and his involvement in the mining, in the conversations around it. So that's why I genuinely think it's going to end up being him. It's not about the severity of the issue. It's not about whether or not the issue is important or not. It's purely about what's the most present in people's minds. As they're answering now, so like I said,
for anybody who's in the middle of a domestic violence situation, they're probably going to vote for Ramin because they're in the middle of a domestic violence situation. That's the most present in their mind. Again, for women who've, maybe recently experienced some kind of inequality or some kind of sexism, probably her answer is going to be the most present, But I think general public, people who don't have any emotional stake in any of these answers, really, and who are affected by the mining issue, are going to vote for them because it's been the most in the news. That's all I'm saying. I feel like I'm repeating the same thing, so I'm just going to stop. All right. Other than that, since we just kind of focused on the first round of the competition, not too much is happening. We did get, more confirmation that the king is a piece of shit, Like, that wasn't surprising. Who rigged the answers, though? We get who rigged the end result of the voting, but who rigged the answers? It's got to be Pop Pop, right? It's got to be Pop Pop who changed the questions out to make them more relevant to a debate. But I guess the question is what is his end goal? Is it just exposing all the secrets? Or did he also... technically that's considered cheating too. Like, I know these are better questions, and they certainly probably are better than whatever the grandpa approved. But at the end of the day, that's still tampering with the competition. So both Kanin's dad and Ramin's dad both tampered with the competition. Like, if we get to the end of this and the only one who didn't tamper with the competition was the piece of shit sexist dad, is going to be like, all right, well, unfortunately, now he's got to be king because y'all can't stop meddling. I don't know. That's an interesting thing to think about. The fact that, yeah, if Pop Pop really did switch out the questions, then he tampered with the competition as well, and therefore that could be an issue once all the full truth comes out about everything that's happening. Yeah. All right. I need to wrap this up, so we're gonna go ahead and end it there. Let me know what you guys think. Feel free to like, comment, subscribe. Going over to Patreon if you're interested in early access to this show, as well as early access in full length to other shows. I include like basically shows from a lot of different places. But to be honest, I'm gonna be honest with you guys. Right now, I'm mostly focused on Thai shows and C-dramas. That's what I'm watching most of. K-dramas kind of took a backseat. Listen, I've had like 20 years of watching K-dramas, and I enjoy them, but they haven't been hitting for me recently. They just haven't. So I'm not watching as many K-dramas now as I used to. I mostly have been watching C-dramas, Thai dramas, J-dramas every now and then. I've watched J-dramas longer than I've even watched K-dramas, but I also took a break from J-dramas for a while there. But I'm always going to be here for a sci-fi fantasy show, so, I'm also watching a lot of that, which is also probably why I'm watching a lot of C-dramas right now. It's because I'm mostly watching fantasy, historical fantasy C-dramas, Shansha and Wuxia. Anyway, so if you're interested in that kind of stuff, I have them over there on Patreon right now in terms of what I'm releasing. Petrichor, I mentioned earlier in the episode. I'm releasing Love Between Fairy and Devil, although I've pre-recorded all of that, so I've seen all of that. All of Till the End of the Moon is over there. I swear to you guys, I'm going to get back around to editing Wheel of Time for YouTube, but all of Wheel of Time right now is on my free tier, so if you want to see the full-length episodes for Wheel of Time, they're over there.
I'm gonna actually, I think I'm going to leave them on the free tier until I finish editing the Wheel of Time episodes down for YouTube, just to, you know, give you guys a chance to watch them, you know, while I'm delayed editing, because I'm not prioritizing Wheel of Time right now since it was canceled. But I swear to you guys, I will get the episodes up on YouTube. I will. What else? Us the series. So if you're enjoying GLs with me, Thai GLs, I just started Us the series. I've watched the first 2 episodes. They're over there on Patreon as well. So check those out. By the time you're seeing this, I'm sure I'll be much deeper into that series. I'll probably be on like episode 6 or 7 on Patreon. By the time you're seeing this on YouTube, yeah, for sure. But yeah, check that out. So and I don't know what I'm gonna replace that one with, but I'll figure it out once I get there. So, you know, hey, maybe I'll throw up a poll for you guys. All right, I will see you guys in the next one. Bye. Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter.